السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما
رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أيها المسلمون أحبتي في الله عافاني الله وإياكم أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد أفلح المؤمنون فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القرآن الكريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا وقال تعالى ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا Wahai kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Khatib mewasiatkan agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya takwa adalah satu-satunya jalan untuk mendapatkan kebahagiaan, kesuksesan, keselamatan di dunia dan di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, siapa saja yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan untuknya jalan keluar dari seluruh permasalahan yang dia miliki, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan langsung kepadanya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Dan siapa saja yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan segala macam urusannya mudah. Dan siapa saja yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan dosa-dosanya dan memberikan pahala yang besar kepadanya. Ahibatil muslimun, afanillah wa iyyakum. Kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Kita ketahui bersama bahwasanya dan kita yakini bersama bahwasanya akhlak yang mulia adalah salah satu ajaran yang sangat ditekankan di dalam agama Islam. Tidak ada sesuatu yang paling mendekatkan diri seorang muslim kelak di akhirat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibandingkan akhlak yang mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna min aqrabikum manzilatan minni yaumal qiyamah ahasinakum akhlaqan." Sesungguhnya orang yang paling dekat keberadaannya dariku nanti pada hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Di hari kiamat tidak ada sesuatu yang memberatkan timbangan seorang muslim kecuali akhlak yang mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min syai'in athqalu fil mizan min husnil khuluq." Tidak ada sesuatu
yang paling memberatkan timbangan seseorang pada hari kiamat daripada akhlak yang mulia. Dan seorang muslim akan berakhlak mulia apabila dia menjauhi akhlak-akhlak yang buruk. Oleh karena itu, tema khutbah pada kesempatan kali ini adalah salah satu dari akhlak buruk seorang muslim, yaitu akhlak buruk yang wajib dijauhi oleh seorang muslim, yaitu al-ghish wal khida' wal makr. Laisa min akhlaqil muslim. Menipu bukan akhlak dari seorang muslim. Ahibatil muslimun, afanillah wa iyyakum. Menipu di dalam bahasa Al-Quran atau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa dengan lafaz al-ghish, bisa dengan lafaz al-khida', bisa dengan lafaz al-makr. Dan maknanya sebagaimana yang disebutkan oleh para ulama adalah an yudhira syai'an khilafa ma alaih atau yaqula syai'an khilafa ma alaih. Al-ghish, menipu dalam bahasa Indonesia artinya adalah memperlihatkan sesuatu yang berbeda dengan sebenarnya, mengucapkan sesuatu yang berbeda dengan yang sebenarnya. Dan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an mengharamkan dan mencela perbuatan dari akhlak yang buruk ini, yaitu akhlak al-ghish, menipu dan memperlihatkan sesuatu yang berbeda dengan sebenarnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu." Dan orang-orang yang datang setelah mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Wahai Rabb kami, ampunilah dosa orang-orang yang sebelum kami, dan janganlah jadikan di dalam hati-hati kami ghillan lilladzina amanu." Para ulama di antaranya Imam Al-Baghawi di dalam kitabnya Ma'alimut Tanzil mengatakan ghillan terhadap orang-orang yang beriman maksudnya adalah hasadan, iri dan dengki, ghishan, menipu, wal makr, dan menipu untuk orang-orang yang beriman. Ini ayat merupakan dalil bahwasanya diharamkan menipu bagi orang-orang yang beriman dalam segala macam bentuk tipuan terhadap orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman di dalam Al-Qur'an, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintah kalian untuk menunaikan amanat kepada pemiliknya, termasuk daripada tidak penunaian amanat adalah seseorang menipu kepada orang yang diberikan amanat kepadanya, tidak menunaikan amanat dengan sebenar-benarnya. Penipuan di dalam hal apapun, di dalam harta, di dalam harga diri, di dalam jual beli, maka diharamkan dalam agama Islam. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Fa'auful kaila wal mizan wa la tabkhasun nas asya'ahum." Dan tunaikanlah takaran dan timbangan, dan jangan kalian berbuat bakhs terhadap manusia dalam perkara-perkara mereka. Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala mengatakan, perbuatan bakhs yakunu fil bai', perbuatan menipu terjadi di dalam jual beli dengan cara menipu agar barangnya terjual, menyembunyikan aib
pada barang-barang yang di dalamnya terdapat aib, terlalu meninggikan barang, harga barang, padahal harganya tidak demikian, padahal di dalamnya terdapat aib dan dia sembunyikan. Ahibbatil muslimun, afanillah wa iyyakum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengharamkan perbuatan ghish, menipu, al-khida', tipuan, al-makr, tipu daya. Suatu saat dalam hadis riwayat Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau bercerita, marra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala subrati ta'am fanalat asabi'uhu balalan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika beliau melewati sebuah tumpukan makanan. Kemudian beliau memasukkan tangan beliau ke dalam makanan tersebut. Lalu jari-jari beliau mendapati basah. Kemudian beliau bertanya kepada pemilik makanan, "Ma hadza ya sahibat ta'am?" Wahai pemilik makanan, ada apa dengan basah ini wahai pemilik makanan? Kemudian pemilik makanan mengatakan, "Asabathus sama ya Rasulullah." Terkena air hujan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afala ja'altahu fawqa at-ta'am kay yarahu an-nas man ghasya falaysa minni." Mengapa engkau tidak letakkan makanan yang sudah basah di atas sehingga orang-orang mengetahuinya? Barang siapa yang menipu bukan dariku. Dalam hadis yang lain riwayat Imam Ibnu Hibban, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Man ghasyana falaysa minna." Barang siapa yang menipu kami, maka bukan dari kami. Imam Al-Khattabi Abu Sulaiman rahimahullahu taala menjelaskan yang dimaksud dari barang siapa yang menipu bukan dari kami, laisa min ittiba'i sunnati wa taraka manhaji, bukan orang yang mengikuti sunnahku, meninggalkan ajaranku. Orang yang menipu adalah orang-orang yang meninggalkan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang menipu dalam hal apapun, maka dia tidak mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini adalah dosa besar dan inilah akhlak yang buruk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda dalam hadis riwayat Imam Muslim, "Ma min muslimin yastar'ihi Allahu ra'iyyah yamutu yawma yamut wa huwa ghashin li ra'iyyatihi illa harramallahu alaihi al-jannah." Tidaklah seorang muslim diberikan kepemimpinan di dalam memimpin orang-orang yang dipimpinnya, kemudian ia meninggal. Pada saat ia meninggal, ia menipu orang-orang yang dipimpinnya, melainkan Allah haramkan atasnya mencium bau surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Dari hadis-hadis ini, para ulama rahimahumullahu ta'ala mengatakan al-ghish mujma'un ala tahrimih, menipu dengan segala macam jenis tipuan diharamkan dengan kesepakatan para ulama. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan, lihat indahnya kejujuran dan buruknya penipuan. La yazalu rajulu fi sihhati ra'ih ma nasaha limustashirihi. Masih saja seseorang selalu di atas kebenaran di dalam pendapatnya selama dia memberikan nasihat, tidak menipu kepada orang yang minta nasihatnya, kepada orang yang mau berkonsultasi kepadanya. Perhatikan para konsultan-konsultan, jangan sampai menipu kepada orang-orang yang meminta konsultasi kepadanya. Perhatikan kepada para ahli-ahli perbaikan, reparasi-reparasi
Di dalam hal apapun, jangan sampai menipu tukang bengkel, jangan sampai menipu tukang bangunan, jangan sampai menipu guru, jangan sampai menipu. Karena Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, la yazalur rajul fi sihhati ra'yih. Masih saja seseorang di dalam kebenaran pendapatnya yang ia ahli di dalamnya, ma nasaha li mustasyirihi, selama dia berbuat baik, memberi nasihat, tidak menipu kepada orang yang berkonsultasi kepadanya, kepada pelanggannya, kepada muridnya. Famata ghasya akhadallahu sihhatahu wa ra'yahu. Maka kapan dia menipu, Allah akan menyimpangkan darinya kebenaran. Allah akan memburukkan keadaannya. Ahibatil muslimun, afanillahu wa iyyakum. Kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, terkhusus para santri-santriku yang saya cintai karena Allah, pegang baik-baik. Termasuk akhlak yang buruk adalah menipu. Al-mu'min la yaghshush. Seorang beriman tidak menipu, tidak mencontek, selalu amanah, selalu tidak berdusta, tidak menipu dalam hal apapun. Qulil haqqa walau kana murran. Kalau kamu salah, ucapkan saya salah. Tetapi menipu, berdusta, fal mu'min la yaghshush wa la yakdzib. Orang beriman tidak menipu, orang beriman tidak mencuri, tidak berdusta. Kalau seandainya dia pernah melakukan kesalahan, wajar seorang manusia tidak terlepas dari kesalahan. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'ina tawwabun. Sebaik-baik anak Adam adalah orang yang, setiap anak Adam adalah orang yang selalu melakukan kesalahan, dan sebaik-baik pelaku kesalahan adalah orang yang selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، أوصيكم مرة أخرى أن تتقوا الله. اتقوا الله في السر والعلن، اتقوه حق تقواه، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوه بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهاه الله عنه. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Wahai kaum muslimin, sekali lagi khatib mewasiatkan agar bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Bertakwalah kepadanya dan janganlah mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Bertakwalah kepadanya dengan mengerjakan apa saja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala semampunya, dan menjauhi apa saja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah engkau mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Ahibatil muslimun, afanillahu wa iyyakum. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, neraka wail bagi orang-orang yang mutaffifin, yang menipu. Apabila dia jadi pembeli, maka dia minta timbangan yang sempurna, bahkan dilebihkan. Apabila dia jadi penjual, maka dia mengurangi takaran dan timbangan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وألقي في قلوبهم الرعب إنك على كل شيء قدير. اللهم أنجِ المستضعفين من المؤمنين. اللهم أنجِ المستضعفين من المؤمنين. اللهم أنجِ المستضعفين من المؤمنين في فلسطين وفي غزة بخاصة يا أرحم الراحمين يا قوي يا عزيز. اللهم أهلك الكفرة المعتدين. اللهم أهلك الصهاينة اليهود المحتلين. اللهم لعنهم لعنا كبيرا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين واليهود الصهاينة يا قوي يا عزيز يا جبار يا عزيز يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.